E taleitaki na Radio Fiji One ena muaira ni noda vanua. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One e Sigatoka baleta ni siteseni ni yalomatua. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua i Lautoka. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nadi, na siteseni ni yalomatua. Au tiko qo i Korovou. Au dau vakarorogo levu ena siteseni ni yalomatua na Radio Fiji One. Dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua, naba dua i Tailevu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vakaraitaka na vunilawa ni matanitu o Aiyaz Sayed-Khaiyum ni sa toka na ivakatakilakila ena nodratou mai cokovata tiko na soqosoqo e tolu, na National Federation Party, na SODELPA kei na Fiji Labour Party ena veidigidigi. E rau mai vakaraitaka tiko na NFP ni sega ni ratou mai duavata tiko kei na veika e vakaraitaka na iliuliu ni SODELPA o Ro Teimumu Kepa. Tukuna o Raman Partap Singh na iliuliu ni NFP ni ratou mai duri vata tiko na isoqosoqo vakapolitiki e tolu ena kena gadrevi me duavata na domodratou ena veidigidigi. Mai vaqaqa tiko na tabana ni ovisa na kena ciqomi e vica na ripote ni veivakacudrui ena talivoni veikauyaki kei na kena buli eso na akaude ena Facebook. E kaya na Komisina Vakatawa ni Tabacakacaka ni Ovisa o Ravi Narain ni mai tubu tiko na iwiliwili ni kisi ena tikina oqo, vakabibi na nodra vakasosataki eso na lewenivanua ena itukutuku ka vakau yani ki na nodra talivoni. Mai dolavi e Suva nikua e dua na tabana ka qaravi ira na leqa na nodra yatevuso. E cicivaka tiko na tabana oqo na Kidney Foundation of Fiji. Na tabana oqo e namaki ni na vukei ira vakalevu na vakaleqai na nodra yatevuso kei na kena vakalailaitaki na iwiliwili ni lewenivanua era mai mate ena mate oqo. Ki na qito. Vakaraitaka o Ben Ryan ni gadreva me na dua tiko ga na ivakatagedegede ni qito eratou na vakayacora na cauravou mai Hong Kong ena mua ni macawa oqo. Tukuna o Ryan ni rui bibi na kena tomani tiko ga na ivakatagedegede mai Japani ena macawa sa oti. E sa mai cava i keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Bula 103 FM, e naba dua e Rakiraki. Bula FM naba dua i Nausori. Qo e Tavua kei Vatukoula, sa Bula FM ga. Bula FM naba dua e Korovou. Bula FM naba dua e Suva. Bula FM e naba dua e Lautoka. Bula! E naba dua na Bula FM e Ba. Bula FM naba dua ena sere i Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM e Lautoka. Dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM naba dua ena sere. Bula FM naba dua ena sere.